Ngifuna ungixoxele ngemali. Sikhuluma ngerandi. Usithathe ithombe nje sifilm. Nanti irandi esikhuluma ngalo. Africa my continent, Africa my home, se-Africa, e-South Africa, kwaZulu, seThekwini. Ngimi la nenkosazana. Yabona-ke mina sengineminyaka eminingi na-53. Yebo. Ma ngikhula kwakuthiwa amandla erandi, sakhula irandi lathe u-2 rand uqhathanise negolide, kwahamba laba u-8 rand uqhathana negolide. Angiyazi leyo nto. Ubani lo engihleli naye ungixoxele nje ukuthi yini irandi, kwenziwani? Hayi, ayikho inkinga. Igama uAmani wakaDube. Yes. Khona manje sibhekene nenkinga baba. Yes. Amabhangi wonke mawehlangene amanipulate irandi, okusho ukuthi kuyimanje kumele ngabe irandi lithengwa u-1 rand, u-7 rand uthenga idola elilodwa. Elilodwa, yes. Kodwa manje njengoba ngime nawe namhlanje ligijima ko-17 rand, 18 rand. Yes. Kufika kanjani lokho? Kufika ngokuthi amabhanki bebeqhudelana makuthengwa, kutradwa amakhampani amakhulu, makutradwa umuntu bekabheke ukuthi i-Standard Bank udayisa ngamalini, bani bani bani. Bahlala phansi babona ukuthi bona bafuna ukuwina bodwa. Bahlala phansi bahlangana bayinyusa ukwenzela ukuthi nanoma ubani oyitholayo leyo deal bona benza imali. Impumela yaloko kwaba ukuthi sekunyuka ne-price of living. Kuthina-ke sihleli siyama-South African, ngoba uma utrade imoto nje, uma ngenza umzekelo, uma uthenga imoto manje siyithenga 3 times more. Isinkwa njengoba manje uma ukuthi ngaba u-7 rand to the dollar, isinkwa singaba u-8 rand isuke ku-20 rand. Ngomhla ka-17 November kwi-shutdown esobe senza, i-protest sobe senza, sobe sikhuluma ngalezo zinto. Rand manipulation, amabhangi anga-ownwa yithina ama-South African behlangene bonke no-South African Reserve Bank. O-Oppenheimer-ke no-Stellenbosch Mafias mabeyisho ba-own ama-percentage lapho, they own ama-bonds. Iy'kweleti zethu zi-ownwa yibona, sikweleta bona. Kodwa bona bamanipulate irandi uku-oppressa thina siwumningizimu Afrika. So beswela lezo zinto. It's a system and it falls down kuyo yonke into ongayicabanga, upetroli, isinkwa, ivethi, solo ne-rate inflation bafuna ukuyinyukisa ngo-3%. Zonke lezo zinto ey'hlangene nemali nomnotho wase-South Africa. Poverty is a man-made phenomenon. It's a problem that is created by people that sit in boardrooms. Basidecidele ukuthi siyongena-ke laphaya. Sikhuluma kuyimanje i-Saudi Arabia ilwela iTheku. Bafuna ukulithenga balenze iDubai. Ngaleso sikhathi i-Europe ithi hayi Saudi Arabia, thina sifuna ukugubha lithium. Lento yenza amabheji njengoba sebeqalile nje eMzumbe. Zonke lezo zinto we need to arrest nama-politicians avumelayo ukuthi labantu bangenele kwi-system yase-South Africa, babhala nama-policy wethu. Njengoba masiyoboleka-ke imali mhlawumbe njengomongameli wethu simbone ehambe uyoboleka imali ko-EU nako-IMF nako-World Bank. Lezi y'mali lezi zikweletwa yithina. Inkinga enkulu ifike ibe sekutheni njengoba beyoyikweleta izoyenza umsebenzi la e-South Africa, but umsebenzi awufiki ebantwini. Ama-job creations la abakhuluma ngawo awafiki. Thina asisebenzi kuyimanje. And then bona ifike idleke kubona futhi imali iphele. I-report was given by on the 4th of November. I-report ithini? Ithi tax mawuyikhokhela. Mawukhokha u-1 rand kwi-tax, u-5 cent kuphela osizwa umuntu okhokhele leyo tax. U-95 cent uyaphi? Ukhokhela ama-government officials imiholo wabo. Lapho-ke banama-position inqwaba khona bayobe beyixoxa besho ukuthi hayi ngiyi-deputy lana kodwa angizazi ukuthi ngisebenza ngenzani. Uyazibona nje lezo nkinga ezinjalo, kodwa uyahola u-2 million. U-2 million ngitshele baba ungenza umsebenzi ongakanani, umehluko ongakanani kumuntu ozama ukwenza ibhizinisi e-South Africa. E.g. So now lo 95 cent uphinde futhi uhlukane futhi almost 65% of lo 95 cent lo ophelayo nje esithubeni uya towards ama ghost projects. Ghost projects and tenders. Mabe nyusa i-tax njalo ikhokho wena kusayilo 1 rand wakho njalo. Le mali edliwayo njengoba sibuka ama commission lawo isuka from your pocket. From your pocket. It is not fair that in 2025 as a taxpayer i-tax inyuswa njalo njalo ukwenzela ukuthi kukhokwe, bese bayabuya bathi iyashoda imali e-South Africa beyidlile. They didn't govern the country well. They didn't manage our financial systems. And it's not impossible. The truth is we are disrespected as citizens of South Africa, even with our very own land, our very minerals, and our money. We need to put a stop to this. This is going to be a long process because we are not fighting with just it's one or two individuals. We're fighting with a system that is oppressive towards the South African person. Uthe nkosazane. Nenza i-shutdown ke lezi ngane mfane, mina ngilahlekile, ngiyazi uma idola nenza i-shutdown, niyenza nini i-shutdown? Ngomhla ka-17. Wonke ama-city la e-South Africa sobe simasha, submitha ama-demands wethu to National Treasury, ama-bank that are involved, the police commissions and everyone involved in the rand manipulation, in the 7 rand to the dollar exchange, and we want accountability from government for all these corrupt politicians that are involved in all this mess esikuyona to be held accountable. Sifuna ababoshwe, kube nama-docket ashoyo ukuthi nayi arrest warrant. You can't take away izinto, uthatha ama-Lamborghini bese ushiya umuntu. So that's what we are marching for. So on the 17th, we're giving them our demands. We will be giving them 5 days. By Friday, mawukuthi asiphenduleki siyi-youth yase-South Africa, siyabantu base-South Africa, voting, tax-paying citizens of South Africa, we are shutting down the economy. We will not participate. Not a single person will trade. All the economic hubs will not be in business on that day. This is how we're standing up for ourselves. Because the thing is, people bayasaba ukuthi, hey, we will so disturb the economy. The economy is us. Abantu ngicela bayazi leyo nto ukuthi ayikho into ekuthiwa i-economy ngaphandle kwakho. Wonke ama-decisions ayenziwa in these tables bawenza ngegama lakho, ngemali yakho, ngokusebenza kwakho, ngezandla zakho, ngomnotho wakho. Nkosazana, siyabonga kakhulu. Siyabonga, baba. Thanks so much. Siyabonga, Ngicabanga ukuthi-ke asibe nawo la mathuba nanokuthi-ke nizosifundisa, nisibambe nje ngesandla ukuthi irandi nedola yini, lokhu kungi-affecta kanjani umuntu nje oyohola i-grant, uma ikhona into ekuthiwa i-grant, u-350 lo 370, uma leli randi nithi liyamanipulate, lizomenza ukuze ibe njengoba uchaze kahle, wachaza ngesinkwa ukuthi isinkwa bekungenzeka sisuke ku-20 size ku-8 rand. Wenza kube lula-ke nakube ukuthi oh, lento ikhandiwe lento, hhayi ukuthi vele irandi libiza le mali. Ngiyabonga kakhulu, nkosazana. Yebo baba. Thank you so Bonga much. mina. Siyabonga Bonga kakhulu. mina. Thank you. Thank.